Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Ti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Kat oras manen kapagayam nga antayo ipasangbay dagiti kang runaan nga damdamag itang aldaw ti Huwebes, June 11, 2026. Kat siyak ni Maing ako mabkablaw is gawis ay masdam kadatayo amin. Kat para iti damdamag Radyo Sagada Midday Edition at tuy dagiti ulo ken detalye dagiti damdamag. Napigsa suporta ti pamilya kadagiti ubing idurduron ni PEMS Betayan. Akar idurduron dati na saysaya at apagadalan bayat ti panagluka ti school year 2026 sa ginga 2027. DepEdCar in padamag dati agarup 174,000 nga enrollees para iti school year 2026 to 2027. Makabulan na selebrasyon ti Cordillera Month 2026 sa maisagsaganan. DOH-CAR o awagan dati community-wide action kontra dengue. Nara 3 JBSU posible ang nasuruk asang agasut at tawanan. DICT pinalawa dati internet access kadagiti na susulinak a lugar iti rehiyon Cordillera. Labor Group in dati agtultuloy nga suporta para iti Nueva Vizcaya reforestation efforts. Nangato tinailista ti Pilipinas nga agricultural exports si Abril. Kat entero dapawa nagiti detalye dagiti damdamag in pagganatgat ni Police Executive Master Sergeant Robinson Betayan ti kinapatag ti responsable a parenting iti General Parent Teacher Association meeting iti Kalman June 10, 2026. Sigun kani Betayan napatag ti papel ti pamilya iti panagdakkel disiplina ken ti araramidan dagiti ubing. Imbaga na pay dagiti parikot iti pagtaengan karaman ti kinaawan ti presensya dagiti naganak ken ti broken family ket mabalin nga apektara na ti panagdakkel dagiti ubing no sadino ket mabalin nga agtungpal iti panagrebeldeda. Itan ket idurduron na dagiti parentes amang bangon iti natipker a relasyon kadagiti anakda ken ag-usarda iti positibo asa sao tapno mas amadaan ti inspirasyon dagiti ubing haanda nga madismaya. Importante mutlaeng makipagtrabaho da kadagiti manursuro iti panang suporta da iti edukasyon ti anak tapno kastakit na anayas ti panag-adal ti maysa nga ubing. Timasa matadamag, idudurun ti Alliance of Concerned Teachers Cordillera Administrative Region Union, iti Department of Education, asulbaran ti kinakurang ti klase, panakatarimaan ti pagadalan, nakapoy a koneksyon ti internet, ken panagsagana dagiti manursuro, bayat iti panaglukat ti 2026 sa ginga 2027 nga school year. Kinuna ti Akar nga kurkurang palaang ti rehiyon iti dandani 2,000 na classroom. Bayat nga adu nga eskwelaan ti agtultuloy nga mangsangsangoy ti kinakurang dagiti kang runaan a pasilidad kasi ti kasalyas, libraries, laboratories na dalus sa danom ken kuryente. Indatag pa iti grupo ti pakasuknan gapu iti nakapoy nga internet access anang idakamat
ginasut nga pampubliko pagadalan iti Cordillera Region ti limitado wenno awan paylaang ti mapagtalkan na koneksyon. Awagan ti ACCAR ti gobyerno apaaduan ti pondo ti edukasyon ken siguraduon na may basar ti reforma iti kasapulan dagiti agad-adal ken mangisursuro a Pilipino. Ti sabali damag ti enrollment kadagiti publiko, pampubliko ken pribado nga pagadalan iti entiro a Cordillera Administrative Region ket dinmanon iti 173,960 learners para iti school year 2026 to 2027 sigun iti Department of Education Cordillera. Impakita ti datos aging iti Hunyo 8 169,747 nga estudyante tinag-enroll kadagiti pampubliko nga eskwelaan manipod kindergarten aging iti senior high school bayat 4,904 tinag-enroll kadagiti pribado nga eskwelaan. Mapagtitipon paylaang dagiti bilang ti enrollment manipod kadagiti state ken local universities ken colleges amay paay iti basic education. Nailista ti Baguio City ti kangatuan a bilang dagiti enrollees nga daan iti 55,381 nga learners sinarunuan ti Benguet nga daan iti 33,756 ken Tabuk City Kalinga nga daan ti 20,458. Dagiti estudyante iti elementarya ti adaan iti kadakulan a bilang ti nag-enroll nga dumanon iti 89,700 nga sinarunuan ti 51,220 nga estudyante ti junior high school kana 22,105 nga senior high school. Dumanon mo't nga 10,935 di nag-enroll iti kindergarten. Kinunamot ni DepEd Cordillera, ti DepEd Cordillera nga agtalinaed a silulukat dagiti enrollment center iti entiro ang Hunyo ken namnamanda nga ad-adapay nga umadu ti regional enrollment count gaputa umadadu dagiti estudyante nga agparehistro. Namay sa matadamang, iti paisaan na nabiit na agtataripnong dagiti official manipod iti Technical Working Group, Regional Development Council, Economic Development Committee, kun ti gobyerno probinsyal ti Benguet tapno mailupas ti line-up dagiti aktibidad into panakaselebrar ti Cordillera Day. Mairukat ti selebrasyon into Hulyo 1, babaan iti tungtungan ti di Cordillera ken ti opisyal a kick-off ceremony ti Benguet Sports Complex ijay La Trinidad. Maysa kadagitin maitampok ti Governor's Night inton Hulyo 14 na pakalimanan ti Cordillera Threads of Innovation Fashion Show. Ti kangruna na selebrasyon inton Hulyo 15 ket pakairamanan ti parada ken programa iti ijay sports complex bayat nga agpatingga ti ang makabulan na panagrambak babaan ti culminating program inton July 31. Ti tema itaatawan ket Smart Cordillera enabling local enterprise through digital transformation and accelerated regional autonomy. Impasigurado mo at the Benguet Governor Melchor Diclas ken Provincial Administrator Brian Camkit tinaan-anay suporta para itinabaligi pa nakaipabuya tinasaong aktibidad. Sa Balyadamag, idudurun ti Department of Health Cordillera wino DOH card dagiti umilya makipasat iti kolektibo panagregat tapno malapdan ti dengue. Impaganatgat da saan umanay ti panagdalos iti sumagmamanulaang households tapno mapasardeng ti panagwaras ti sakit nga iyakar ti lamok. Kinuna ni DOH car entomologist Sri Alexander Baday ang masapul a responsibilidad ti komunidad ti pananglapod iti dengue. Kinuna na paya dagiti lamok nga agawawit iti virus ket mabalin nga agtaya baging nga iti talugasut a metro manipod kadagiti breeding sites sa mangipalubos kadakwada nga agwaras kadagiti kaaruba.
Kas pasiti Dengue Awareness Month, agigidan nga iswa ti ahensya ti clean up drive tapno maikat dagiti lugar a pag-itlugan dagiti lamok. In pagganitgit pay ni baday ti kinapatag ti panang dadaol kadagiti itlog ken larva ti lamok sakbay nga agmatsurda. Anang idakamat a dagiti itlog ket mabalin nga agbyag aging iti 8 a bulan iti namaga a kasasaad ken mabalin a mabutak a paman a may pasangda iti danong. Iduduro na mutlaang iti publiko ti regular a panagkuskus, panagmagaken umno a panakaabong dagiti pagkargaan iti danom tapno malapdan ti panagpaadu ti lamok. Sigun iti DOH car ti tulbok ket ti agtultuloy a panagtitinulong ti komunidad tapno maragpat ti zero dengue death ken panakakisay ti paggat ti panakayakar iti entiro at tawan. Iti may sapay adamag, tinara nakamulay ti sangwanan ti pasdak ti BSU SLS ket posible asa nga gasutan ti tawan na. Adu ti manglablabas iti daytoy tinaldawngem sa anda nga amu ti ecological ken historical apateg na. Patapataon dagiti eksperto manipod iti kolehyo ang mabalin ang nasurok asa nga gasut ti kabayag ti BSU Nara may basar iti kadakkel ken pattern ti panagdakkel na. Bayat met nga at gagangay amula tinara kadagiti lowland areas, mabaling nga agbyag matlaeng daytoy kadagiti upland areas, ang maimulang nga mabaybayag laeng ti panagdakkel na kadagiti nalami sa klima kas iti Benguet. Pasut matlaeng daytoy ti agtultuloy nga inisyatibo ti dokumentasyon iti sidong ti BSU Flora Research Project. Apanggap na nga adalen ken konserbaon dagiti klase ti mulay ti uneg ti campus. Kabayatan na papapigsaan matagiti researchers ti publiko nga apresyaron ken tumulong amang salaknib iti kakakastoy ang natural at tawid ang masarakan iti uneg ti universidad. Ti may samot adamag kinunati Department of Information and Communications Technology ti Cordillera Administrative Region apalawang nati internet access tapno may rigap ti digital gap kadagiti narigat a madanon na komunidad. Impadamag ti DICT car nga amin na 77 a unit ti local a gobyerno iti rehiyon ket konektado itan iti sidong ti Free Public Internet Access Program ti gobyerno. Ni pamaysaitan kadagiti inisyatibo kadagiti barangay no sa dino kat 611 kadagiti 1,178 ti addaon iti internet access na pakairamanan ti ginasut kadagiti nasusulinag a lugar. Kunapay ti ahensya ti 397 nga eskulaan ti konektado itan iti libre a wifi. Bayat nga adupay ti may nayon babaan kadagiti agtultuloy a proyekto. Tapno makadanon kadagiti adayo a lugar pinalawa ti DICT ti wireless network na iti Entiro Mountain Province kan nagkikadwada kadagiti lokal a kooperatiba tapno mapasaya at fiber connectivity. Kagidan ti panakapalawa ti internet, rinibo nga umili ti nasanay ti digital skills ken adu itan ti serbisyo ti gobyerno ti magunudan online. Babaan kadagiti plataporma akas ti ELGU ken eGov.ph. Kinunati DICT nga agtalinaed ang nakakomita ang mangidanon kadagiti digital services iti amin na komunidad ng runa kadagiti adaan iti nasusulinak a lugar. May sapay damag, may nga Japanese Labor Federation ti agtultuloy amang subsuporta iti reforestation efforts ijay Nueva Vizcaya. Inkarini den Ryoko Soren when the Federation of Electric Power Related Industry Workers Union ti Japan apalawang nati napayagan nga environmental partnership iti probinsya. Nakisaba ti grupo ken ni Governor Jose Gambito kabayatan ti maika 28 a Human ken Earth Friendship Seminar ang naangay itaalawas ijay Bayombong. Dinayaw matagiti opisyal agiti agtultuloy a proyekto a reforestation ijay aritaw ken kasideg a lugar no sa dinno ket inpaganit dati kinapateg ti panakasalaknib dagiti watershed ken kabakiran.
Ti partnership babaan ti panakitinulong ti OISCA kat agtultuloy sipod pa di 1995 kan ginasut a Japanese participants ti inyagdan iti probinsya. Inyib kasi mati agsinumbangir nga namnamang da nga papigsaan ti namnamay ti panang papigsa iti environmental cooperation ken ti panagpasaya at iti komunidad iti umaypay at tawan. Iti sa bali adamag na i-record ti Pilipinas ti permi na nga to a $1.03 billion iti agricultural exports iti Abril. Sigun iti Department of Agriculture kan ti Philippine Statistics Authority. Ti bilang kat 30 kan 3% ang nangat-ngatong iti $772 million ang naipost iti Abril iti napan na tawen. Karaman kadagiti kang runaan ang mailaklako iti sabali a pagilyan dagiti produkto tinyog, prutas, kape, kakao kanda dumapay ang nangato ti balor na nga apit. Kinunati ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa apalawaan ti gobyerno ti access iti international markets, pabaan iti panakitinulong dagiti kadagiti dadu mga ahensya ken pribado a sektor. Agtrab-trabaho mo ti gobyerno tapno maksayan ti agricultural trade deficit ti pagilyan no sa dinno ket napabasit iti 30 ken 5% iti Abril. Ti saan ang nabiit pala ang panagdalyasat ket karaman ti kaunaan nga commercial shipment ti pinya ti South Cotabato ijay United Arab Emirates ken ti umuna nga shipment ti mangga manipud Zambales mapan ijay Canada. Ket daytoy garut kapagayam ti panaglupas ti damdamag tayo para itang aldaw ket atoy mga tagiti public service announcement. Dagiti kayat nga agrelax kan nabanbanog iti inaldaw panag-away wenno dagiti karpentero, drivers kan dagiti tour guides kan transient owners bisitaan tayo ti igurot a wellness center para iti traditional massage a masarakan ijay Macbas Dagdag iti second floor ti building ni Mr. Lope Busaing. Para iti booking with reservation, katawagan tayo ti numero nga 0920-30-13717. Wenno 0970-73-94413. Manan, para iti booking para iti traditional massage, kat kontakan tayo ti number nga 0920-30-13717 wenno 0970-739-4413 wenno birukan tayo ni Miss Depia. Wenno i-messenger tayo isuda iti messenger nga igurot wellness massage. Kan available mo't itan ti kapagayam ti flu vaccine ijay St. Theodore's Hospital iso nga dagiti interesado ket entayon agpakvaksin tapno saan an nalaka at tamaan ti flu. Ket ati mo ti public service announcement manipo ti Municipal Health Office kan itang aldaw kata madama ti mobile blood donation and medical outreach ijay Fedelisan iso nga dagiti mangkayat nga agdonar iti dara ket mapantayon ta itati schedule ijay Barangay Pidlisan. June 11 intun June 11 met ket adda ti nutrition class ijay Antadaw. June 15 kata yakap registration ijay Bangaan. June 17 kat capacity building ti BHW ijay Matlaang Bangaan. June 18 kat mobile blood donation and medical outreach ditoy Patay Sagada. No June 18 adati blood donation ken medical outreach ditoy Patay Sagada. Intong June 19, ijay tutup ansur kat adati puro kalusugan. June 22, ijay Kilong
kat CSDT round June 23 ka ijay tutupan norte, CSDT round mutlaang kan inton June 26 ijay tutupan sur at damutlaang ti CSDT round. Katmanan siya kaniya maing nang ibingay ti Damdamag Radyo Sagada Midday Edition. Stay tuned for more songs on air. Time check at eksakto nga 12:20 iti malam.